will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Khuaruahhar le lianngan tukin ser ka si caah nangmah hi kan thangṭhat lai ee tiah a ti. Mi cacang te zeidah a tang ka vun chim hlan ah vun leh ta kan duhmi hna cu pakhat le pakhat nan i zoh tikah hin capo i nan i sam lo ding kha ka duh ngaingai. A hlan kan rak pianthar hlan ah cun Lailei Christmas le kum thar le Bawipa tho kan rak tuahmi cu misoi ah misoi in caan kan rak hmang i Christmas a nuam taktak kan rak ti cu. Christmas a nuam tuk kan timi cu mibang lo pawl cawn khi si. Holh aa kan cawng hna, kebei kan cawng hna, kuttiak kan rak cawng hna i ma cucu mibang lo hawi a bang lomi hna umtu hoiher kan rak cawng i a min ah zei Christmas zeidah kan tuah? Kan unau hawi a tluk lomi pawl kha mi holh a a ke a beimi zei le zei khi kan rak cawng i a ning hi a zak taktak. Bible kan rak hngalh lo caah kanmah le kanmah hi capo ah kan rak i sam i na hnar te hi, na mit te hi, na cal te tiah cawh dehnak kan pakhat le pakhat kan rak i timi hi Bible kan rak hngalh lo tuk nak chungin a chuakmi si. Salm le 39 relnak 14 na rel siah cun aho paoh te hi Pathian nih khuaruahhar taktak in le lianngan taktak in sermi kan si caah Pathian sermi hi ahohmanh nih capo va sam phung si lo i cawhdeh phung zong si lo i aho paoh te hi a ti hmanh i piuh ding a si. A mit a bangh lo zongah, a ke hawi a bangh lo zongah, hawi kan i lawh lonak nihchuak a si zongah hin zeitik hmanh ah mi kan i soi awk a si lo. Siang kan kai lio ah kan hawipa pakhat hi exercise tuah huam ngai mi si, pangan pi si. A hawi le lente an i celh i an i soi a hmuh siah cun mi hi Bible ca hi ai lak i na ningzak lo maw, zei ruang dah mah hin na soi? Pathian kutchuak si na hngal lo maw? Pathian nih dawh tuk in a sermi hi ziah nangmah nih capo ah na sam tiah Bible bak khan a sawh chih, velh bak in a zuang hnik. Ziah nangmah nih amah pa hi capo ah na sam, na ningzak lo maw? Pathian nih dawh tuk in a sermi pa mi nu hi ziah capo ah na sam tiah velh bak in a zuang. Bible ai put me hi 139 relnak 14 ai put i ziah mi capo ah na sam hna, na ningzak lo maw tiah velh bak in, velh derh bak in a zuang. A rak hmaan taktak. Ahohmanh nih kan rak i cawh dih ding si lo. Kannih lai lei piangthar lo civui ahcun zan donghnak kha zeidan tuah? An i soi ciammam i khuachia hmanh pumh huam lai lo. Kannih lei peng i civui a donghnak cu khuachia hmanh nih a chuahtak hna lai. Pulpit cung an ṭhu i ENM director nih thawngthanh i zei capo kan pastor pa khi he ngaicim te bantuk ke zuhri te bantuk an i capo cia pa me khuachia hmanh ai pum lai lo ka ti mi si. Nan thiang ko lo mei? A bia um lonak le thlarau a um lonak ahcun civui zong kha Jesuh min in civui kan tuah kan ti nain kan tuahmi cu zei? Khuachia thil lawng te si. An i soi, capo an sam, an ni an khek. Ma cu cu zei? A nuam taktak tukum kan civui cu ti an ti chap bai rih. Mitcaw cu pei an si cu. Mitcaw nih mitcaw lam a hruai hna ahcun an tonghmi paoh kha ta an i lawmhpi ko lai. Pathian minung na khuaruahhar taktak si. He kan i soi hna. Voikhat cu pumnak kan ngei cu ahcun chairman pa nih phungchim hram thawk ah khin cu phungchim ram thawk ah Pathian bia ka chim le tin zeidah capo cu sam ta hau, capo na sam zong si le pingya ta thlarau lei ai pehtlaimi capo zong um ve, na sam si le cu cu phun dang si. A van thu i anih lu te khi zo lo, kawpi hlum te he ai lo e. Ka ni na ka ning zong a zak lo, ka anih zong ka anih te khi alu pum te ai lo te capo vun sam cia ma me. Piangthar lo pawl cu an ni thluahmah. Piangthar lo rawl cu nihchuak capo sam ko ah hin nan ha a hram tiang a lang. Cucu piangthar lo i pumh le i khawmh a si. He kan i capo, kan i sam, he tiah nuamhnak in kan kalmi hi a rak sual taktak.